ríkisstjórninni hefur borist á þessari stundu símskeyti frá hans hátign Kristjáni 10. Danakonungi þar sem að konungurinn lýsir hinum bestu óskum sínum fyrir framtíð íslensku þjóðarinnar og þar sem hann lýsir fyrir von sinni að böndin milli Norðurlandaríkjanna megi styrkjast í framtíðinu milli Íslands og þeirra. Ég óska þess að mannsöfnuður sem hér er hrópi þetta húrra fyrir Kristjáni 10. Danakonungi. Kristján 10. Danakonungur og hans drottning og hans ætt lengi lífi. Húrra!